Beli keong di sekolah. Mulai dari 2000-an. Banyak pilihan warna dan ukuran. Ya, anak mamai. Aku ganti omai ya. Kayak ya ini ya. Ya, dia. Buka ketaku. Hamster. Mboten napa-napa. Kayak Omaya ya. Ya. Ya kan ya? Iya, ini sih. Ya, hamster ya. Ini langsung limpang. Hamster juga ada. Beli 2 sama rumahnya. Rumahnya 3.000-an. Ya. Ya, pergi ya. Ayah. Ya.